Manipurgi miyam maroina tampakta leibiriba isin nauksing aduga lilongi praja punamakta ina khunolga apel tokjari madudi husik thoiba thodok yamna nuaitaba marale jidaba misam singda khu tharamba masisi khoi taraine logde athuba matamda khudakta khoi husik police mayamna khoi tan tanaraga makhoi marale basing pharaga athuba matamda ain gi oiba charak pinan ba tawgani aduna yaringai praja punamakna laibaki husik thoiba wathok lanthoksi yemgiraga makha tana choba irang thoktanaba marale basing du phabada sarkar bu mateng pangbiu aibu mateng pangbiu haidna maroina lilongi praja ipaipal imaibil singda ai khun nonjaraga ai apil tokjari oinana hairiba marale ba miyoi singadu athuba matamda nakoina sangjaro natragde nakoi gi matakta sarkar na matik chawa chap chawa excel lorpa matamda nakoina madu waru roidebani akoi government gi oina nakoi bu mingonda nattaba lamcha chatpa ahenba saja chatpagi mingonda khu thabagi damta chap chawa sera sarkar soidana pigina habsina koi hairisina aduna lilongi praja amadi mani tampakta leibiriba china praja punamangna khara puning khathabiraga sarkar bu thajaba thambiraga aikoina ain gi oiba thabak tawbada mateng pangbiu haidana mayamda khut ronjarga